Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа президент грантне ҫӗнсе илнӗ Чӑваш наци конгресӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан пултаруллӑ йӑхташсене Питӗр хулинче пуҫтарчӗ. Раҫҫей халӑхӗсен нумай нациллӗ культури марафон программинче куравсемпе ӑсталӑх сехечӗсем, уҫӑ уроксемпе тӗлпулусем. Ҫавӑн пекех Ленинград облаҫӗнчи халӑхсен туслӑх ҫурчӗпе Чӑваш наци конгресӗ пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Питӗр юмахрилле хула. Чӑваш архитекторӗ Петр Егоров ӑсталанӑ ҫуллахи сад картине асра тытсан кунти кашни карлӑк чӑннипех ӳнер хайлавӗ. Хӑнасене историлле вырӑнсене кӑтартса ҫӳренӗ хыҫҫӑн Туслӑх ҫуртӗнче Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ ҫамрӑксен ӗҫӗсенче ятпа ҫавра сӗтел хушшинчи тӗлпулу иртрӗ. Паян кунта сирӗн патра эпир хӑнара регион тулашӗнче пӗрмӗш тӗлпулу пирӗн тесе каласан та юрать. Ҫак тӗлпулу эпир паллах ӗнтӗ паянхи куна, паянхи каҫа ытларах ҫамрӑксем валли мӗнле калас хатӗрленӗ тесе каласан та юрать. Марафона Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсемсӗр пуҫне Питӗрпе Мускавран, Тутарстанпа Пушкӑртстанран, Чулхула, Чӗмпӗр, Мурманск, Самар, Тюмень тӑрӑхӗсенчен ҫитнӗ яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Питӗре тӑватӑ ҫул каялла куҫса килнӗ Йӗпреҫ хӗрӗ Екатерина Данилова кунти ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗнче чӑваш чӗлхине вӗренекенсен клубне ертсе пырать. Эпир чӑваш ҫамрӑкӗсен ташӑ ушкӑнне йӗркелерӗмӗр. Кевер ят патӑмӑр эпир ӑна. Чӑвашларан вырӑсла куҫарсан вӑл бриллиант енне пӗлтерет. Унӑн руководителӗ Ян Федоров. Унсӑр пуҫне эпир тата халь чӑваш ҫамрӑкӗсен юрӑ ушкӑнне йӗркелесе яма шухӑшларӑмӑр. Руководителӗ пур. Халь ҫынсене эпир пухатпӑр, ҫамрӑксене чӗнетпӗр хамӑр пата. Вӑл ушкӑна эреш ят пама шухӑшларӑмӑр эпир. Хамӑрӑн инҫетри тӑвансене те, ытти халӑх ҫыннисене те илӗртсе тӗлӗнтерекенни чӑваш тумтирӗпе тӗррисем. Тӗрлӗ эреш хӳхӗмлӗхӗ куҫа йӑмӑхтарать. Зинаида Воронова, Любовь Вазюкова ӑстасем ҫи-пуҫ уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен каласа панӑ чухне масмак та пулин ҫыхса пӑхмасӑр чун чӑтмасть. Тепӗр пӳлӗмре Елена Харькова-Шурту халӑхра анлӑ сарӑлнӑ чӑваш юррисене вӗрентет. Тата тепринче ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланакансем паллӑ хореографсем пулӑшнипе Хӑйсемшӗн асатте-асаннесен илемлӗ хускану чӗлхине уҫаҫҫӗ. Тахҫанах кун пек ташӑ ҫемйисене вӗренес тесе кӑмӑл пурччӗ ӗнтӗ. Паян питӗ савӑннӑ, пурте савӑнса ташлатпӑр. Чӑваш Енчен килнӗ артистсемпе, пӗтӗм мастерсемпе пӗрле пулни питӗ-питӗ пире хавхалантарать, питӗ пӗтӗм савӑнтарать. Интересленекенсем нумайран сехет ҫурӑ ирттерме палӑртнӑ ӑсталӑх класӗсем икӗ сехет ҫурӑ тӑсӑлчӗҫ. Ҫыравҫӑсем те кӗнеке куравӗ, сӑвӑ каҫӗ йӗркеленӗ. Раиса Сарпи, Светлана Асамат, Лидия Филиппова, Елена Светла сӑвӑҫсем, Эстонире пурӑнакан Дина Гаврилова чӑваш ҫыравҫи хӑйсен хайлавӗсемпе паллаштарчӗҫ. Эпир чӑвашсем, апла пулсассӑн пире хамӑр тӑван чӗлхе кирлӗ, хамӑр юрӑ-кӗвӗ кирлӗ, хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентсе ӳстерсе вӗсем чӑваш пулни кирлӗ. Ҫавӑнпа тӑватпӑр та эпир ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫе. Тепӗр кун та программа питӗ пуян пулчӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ конференци иртрӗ. Пуҫтарӑннисем марафон Чӑваш Енре тата Раҫҫей регионӗсенче халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫа кӗртме май пани ҫинчен калаҫрӗҫ. Аслӑ ӑрупа ҫамрӑкки тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесен кӑна малашлӑха хӑюллӑн ӗненме пулать тесе пӗтӗмлетӳ тунӑ ентешсемпе хӑнасем каҫхине гала-концертра пӗр-пӗрне пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмалли Марина Карягина.